Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 30 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Salman. Yaba tablet diyari ólor gondogol bari giyói rifuzi kemot. Rohingya rifuzi adde Bangladecor hókumot miliyóre ei yaba biyari ólore taba goron nan nahayot zoruri boinne. Iyántu uggúa bidiyo neeli aiccé. E bidiyo híbar mazé dahá zadde yaba tablet biyari ólor fisé duñre de. Abed Saiful hoóde íte Camp 8 tákoiya uggúa maincór loi bidiyo kol gorédde héçe. Tattú asé dé hátiyar ókkol bidiyo kolor zoriya dahár ar dómki ókkol dedde héndilla dahá giyé. E yaba tablet biyari ókkole e fistol ókkol loiyóre, hátiyar ókkol loiyóre kemor zaga bo zagar mazé yaba tablet foóñsar. Ar tarár hálaf hoóde maincóre dómki der, ar endilla becá-becí manúic mari félaiyé dé asé. E yaba tablet biyarir mazé cámil asé dé manúic ín óilde, ek lombórot Abul Foyes, bafor nam Nazir Hósen, Camp 8E, Block B, 23 nombór. FCN nombór óilde 124718. Ar híte Camp 8 baade ó oinno oinno kemor mazé zaiyóre táke, zeilla niki Camp 4, 9, 10, 11. E kemp inot zaiyóre ó luwai táke. Dui lombórot Abes Faisal, bafor nam Soid Alom, Camp 8E, Block B, 36 lombóror mazé táke. FCN nombór óilde 120682. Decór thíkana óilde Tomburu Noyafara. Tin lombórot Háfes Nur Hásan, bafor nam Umar Hamza, Camp 8E, Block B, 66 lombóror mazé táke. FCN nombór óilde 129921. Decór thíkana óilde Mondur Kunnafara. Sair lombórot Cáh Alom, bafor nam Hangulya, Camp 8E, Block B, 51 lombóror mazé táke. Decór thíkana óilde Borma Tomburu. Fañs lombórot Mole Naser, bafor nam Kamrul Hásan, Camp 8E, Block B, 14 mazé táke. Íte ARSOr mazé komandar hísafe zimmadari adai goijjé. Decór thíkana Mondur Sendafara. Só lombórot Moloi Muhámmod Nur, bafor nam Ahmod Hósen, Camp 11, Block A1, A1 or mazé táke. Ibá uggúa ARSOr zimmadar. Yárbaade hát lombóror mazé óilde Abul Kasim, bafor nam Nazir Hósen, Camp 8E, Block B, 60 lombóror mazé táke. FCN nombór óilde 120738. Endilla aró becá-becí yaba tablet biyari ókkol rifuzir kemor mazé luwai asé. Ítara yaba tablet ókkol besa kina goré, ar tarár hélaf hoóde manúic ókkolore bidiyo kolor zoriya húmki ókkol de. Ar tarár hañsé becá-becí hátiyar ókkol rakíyore manúic ókkolore kún háraba goré. Goto háliya ARSO adde Mog bagir dormiyanor mazé larái óiye dé. E larái ówa dunú fathor dormiyanor mazé sulú óiyore afosor mazé mocowara goríyore ei hámla ówa óiye bóli becá-becí maincé hoódde mutabek zana giyé. Kiyólla bóli hoilé, Bormar hé saidottú Bangladecor mazé zedún yaba tablet gorér, bekkúnor mazé ARSOr hát asé dé yían becá-becí midiya ókkolor mazé leká-lekí gorér. Ihá tokke Bangladecor farlamentot foijjonto ei yaba tabletor hotá ókkol uçí aiccé dé asé. Ei yaba tablet biyari gorédde yíanor elzamottú basibálla ARSO adde Mog bagi tará duní zonor dormiyanor mazé solla mocowara goríyore larái gorér fán fán endilla hálot ekkán goto háliya toiyari goijjé dé bóli DNC rifot mutabek zana giyé dé. Ei yaba tabletor zoriya ARSO becá-becí bodnamir tole fori giyé goi. Ar Mog bagiye ei yaba tabletore tarár házana hísafe estemal gorér. Thiañr buñda hísafe bañdí raikké. Bangladecor hé saide Mog bagi óle yaba tablet der. Ar Mog bagi óle Bangladecor hé saidottú tarár zorurotor saman ókkol loi zar. Yíanor zora Bangladecor mazé becá-becí nuksani ór. Ei nuksanir mazé sát asé dé ín óilde ei ARSO hoóde ún. Ehón tará elzamottú, manúicor cókottú ar hókumotor kanunottú basibálla Mog adde ARSOr dormiyanor mazé taallukat nái, ezzon arezzonor ducmon, endilla ekkán hálot banaibálla bóli jihador namor mazé Rohingyar fuain ókkol loi zaiyóre mari félar.